He whakapae hou anō kua puta e pā ana ki te whanonga o Kiritapu Allan. Nō te ata nei i puta mai ai ēnei whakapae hou nei. Arā, hei tā tētahi o ngā kaiwhakahaere tari kāwanatanga ki a Stuff, i hāparangi, i umere a Allan ki a rātou ko ana kaimahi. Kei te tino whakahē a Allan i taua whakapae, ā, hei tāna, kāre anō tētahi amuamu ōkawa kia hua ake i te Manatū Pakihi Auaha Whai Mahi mōna. Kāre anō hoki tētahi amuamu ōkawa kia tae ki te tari o te Pirimia. Tokorima ngā tautōhito o te Rōpū Reipa kua raru i te hē o ā rātou whanonga i tēnei tau.